basokuru barayamaze ngo abasangira bashonje ntawusigariza uwundi. Twese umwe wese ku ruhara rwiwe turwanye inzara, atawusigaye inyuma, atawusigaye areza amaboko. Ntihagire n'umwe twemerera ko adukwegera inzara kubera ubunebwe. Na kare basokuru bavuze bati ukuboko kumwe kuriyaga ariko ntikwimara uburyi. Mu gihe tworima turi bake abarya ari benshi ntacyo bizomara. Nicyo gituma twese ari ukugira urunani. Ko twigira inama yo gukorera mu runani, leta, abarimyi n'abanyamitahe turasavye inshuti n'abagenzi, amashyirahamwe mpuzamakungu dufashanya mu gisata c'uburimyi n'ubworozi ko ata n'umwe yosigara inyuma. Ntihagire n'umwe asubira kwitambana ngo agire ikivi ca wenyene. Mu Kirundi tuvuga tuti uwitambana wenyene aba ari umutovyi. Tuje hamwe twese rero tugire urunani, niho tuzoshika kwihangiro twiyemeje. Erega turi kumwe twese niho dushika kuri iryo hangiro kandi n'ingoga. Ko twavuze ko twese hamwe tugire urunani rwo kurwanya inzara, duhamagariye abaheruka guhunguka bose nabo nyene bashikire ku TV muri uyu mugambi. Ntibikumire, ahubwo nibaje hamwe n'abandi mu makoperative no mu yandi mashyirahamwe ari ku mitumba iwabo. Duhamagariye abajejwe uburimyi n'ubworozi kuva ku rwego rw'intara gushika ku mutumba, cyo kimwe n'abaserukira abandi mu ntwaro, kumva no gutahura uruhara rwabo mu kurwanya inzara, mu gufungura neza no kurwanya ubukene. Mutegerezwa kwikanura mube ko kwiboneza gushika aho tubona ko umwenegihugu wese aronka ibyo afungura n'amahera yikenuza mu bindi akenera. Ibi tubibwira cyane cyane abahinga b'indimo ku bitumba. Kuva ubu bamenye ko ari bo tuzobaza ibitagenda neza mu burimyi ku bitumba bajejwe. Uzokwigira sindabibazwa nawe, nta kindi azoba arindiriye atari gusezererwa mu kazi. Muri leta nkozi umwe wese ategereza kwerekana icyo yakoze. Twame twibuka ko gufungura neza atari gufungura umwuga umwe mbere nka wa mudori wa Nkeshimana. Ni ugufungura nyabundi ibifungurwa bigizwe n'imigwi itatu y'ingaburo: intanganguvu, indemamubiri n'isanganyangaburo. Kandi ibyo bibe umwitwariko wa twese, cyane cyane ababyeyi, kugira ngo dukingire amagara y'ibibondo.